I weithio allan beth oedd cyfanswm y gweithredau erchyll, bydd angen i ni defnyddio fformwla sum. I ddechrau'r fformwla sum, i ni'n rhoi yw neu yn hafli yn y cell ble ni eisiau ateb i ymddangos. Wedyn teipio'r gair sum. I ni nawr yn agor y cronfach. Unwaith i ni agor y cronfach, i ni'n gallu uwchleu'r celloedd i ni eisiau ychwanegu. Cael cronfach. A gwasgu enter. A dyma cyfanswm y gweithredau erchyll.